la dinguerie! On voit le mont Talwaken au-dessus qui sort des nuages là. Oh mais c'est le temps de faire un plan drone, il faut que je fasse un plan drone. Ça c'est trop beau. Et c'est avec ce temps ensoleillé si rare en ce moment que le mont Talwaken se montre enfin, avec des dizaines d'aras qui s'envolent au-dessus de moi.